Kalau jadi laki itu perkasa sedikit. Jangan membleh, jangan lemes. Mau keluar ngopi aja, ngomong dulu sama istri. "Yang, saya ngopi dulu lah." Allah tai. Kalau mau keluar tinggal keluar. Kalau nggak mau diganggu, matiin HP. Kan gitu. Nggak dikasih ngopi, nongkrong kita di warung kopi. Laki-laki cemen bener. Nggak ada cerita orang Lampung ini. Kalau laki-laki itu takut istri. Tahu nggak kamu orang? Kalau kita keluar tinggal keluar, nggak bawa usah. "Yang, mah, dek, bun, saya keluar dulu." Alah, di kucing. Jadi ya kalau kita dikunci, tinggal kita minum aja di gardu. Kalau nggak ada di gardu, minum di hotel. Gitu aja susah. Nah, kalau kamu orang juga pening-pening yo, cuma puaki-puaki yo, ikuti misalkan di osek nenek kajong kuti, mada cok aneh, dang medok-medok jauh-jauh, kado medok mi Tirta Garden go. Tirta Garden ji, ya donihan kolam renang si baru rilis sewat di Kecamatan Kedondong. Nah, tak apa jangan nih. Seru. Pokoknya tahun baru ji dibuka kolam renang Tirta Garden ya. Jadi gitu. Bener nggak, Dek? Bener nggak? Ya. Jadi laki-laki harus jangan cemen ya. Eh kan? Agak miwang ya, guys. Kerabayan. Oke, jadi gitu aja. Agak kerabayan. Nya aja medok kabay-kabay sekali jama kajong koman. Asing repakam sini nyepuk duit, hakam diatok-atok. Pokoknya ikuti dan lupa ki agak liburan tahun baru midi kolam renang Tirta Garden.